Wahala don jam train o, my people. Hey, hey. Na wetin we go call this one again? This time around, Davido go say, na wetin dey happen to am? What is really happening? As another woman don come outside, this one is a Nigerian babe. She don come outside o, come talk about Davido. Chisom by name, na im be her TikTok name o. She tell us say she get belle for Davido. As in, e bin get when Davido impregnated her. Yes, so my correct people, e no end there. Na im Davido come tell her say, you need to comot this pikin o, because as it is, I no want am at all, at all o. Na wetin Davido tell am. This babe, Chisom, come agree to the terms and condition of Davido, and according to her, she say Davido promise her 10 million, 10 million, my people. I go show una the video. Yes o, yes, I carry the video come for una, my ogbonge people. Make una sit down, cool down, una go watch and hear everything from the horse's mouth. This babe, this Naija babe, how many don be now? This in how many days? Say e don reach 4 days, abi na 5 days. Na three women don come outside o, on top you ma, you this Davido. Three women don come outside. Who knows o, if there are still more? Because these babes dem, all these girls dem dey take us by surprise. When we think say the thing don dey calm down, by and from Anita Brown, another one go just come outside, the French own come outside. When we think say e don do, na im this Chisom own come come outside for her own too. My people, make una sit back, like I talk, grab your popcorn and watch this video of this girl o, wey allege say she carry belle for Davido before before. Making this video just to clear you guys and tell you guys I'm also a victim of what is happening between this pregnancy saga and Davido. I was once pregnant for David and he told me to remove it, and even if I come online, that nobody's gonna listen to me because he has fans. Okay, so this was when I was in the bedroom with him and I was at the backstage waiting for him. Okay, so he texted me to remove the child. He's gonna give me 3 million and all. Gonna call me and, you know. When I told him that I'm going to speak up, like, he was like, okay, but I don't have fans and no one is gonna listen to me. He's not used condoms, and it's not my first time of meeting him. David, you are traumatizing us, and I'm going to be bringing out. My correct people o, una don hear am from the horse's mouth. She talk say she go still bring out more proof. She go bring out more more things o, wey go make everybody understand say the thing wey she dey talk, wey e happen between she and Davido, na true. Wahala pro max, so na im be this for Davido. Which kind thing come be this? Like I talk before, when we think say everything don dey go down, everything don dey die, people are still coming up. This one na Nigerian babe. What is happening to Davido? What is really happening? Oyibo people dem talk say too much of everything na disease. Too much of sweet sweet things, e dey kill. If all these things wey this girl dem dey allege, if na true, e mean say im cup, shey I go talk say e don full or what? Wetin we go call am? Na im just make this one go come outside, this one go come outside. All of them don dey gather morale, both the ones wey abort, like this one now, she say she don comot the pikin, and according to their chat, e go give am money, 10 million, but at the end of the day, e no give am. And maybe the girl go don look again say, maybe na true o, as im talk say she no get fans, nobody go listen to her. Na im she come take use this opportunity now, hey, come dey make everybody know say These things wey this girl dey talk, Anita o, Ivana o, e don happen to her also. If una watch the video wey be say I do yesterday, my correct people o, una go see one hotel manager dey talk say late 2014, abi which year im call am, talk say Davido come o for their hotel come lodge. Na im come talk say make e find one babe for am. Him, in order to discourage the guy, he no wan make the guy go into babe, he no wan make the guy just leave their hotel pure, you understand? He go look for one mbeke, one village mbeke, carry, na he carry am o come for Davido. Upon seeing the lady sef, he say, man, the lady too local. He think say maybe Davido no go gree touch that one. Omo, he grab am gbai. He grab him copy fast fast. Na him the hotel manager o, wey be say come out come dey talk all these things. Say him ma, him dey surprised. Say, what is happening? Are you for real? My correct people o, no be small thing. All these things wey these people dey come outside dey talk, maybe they are saying their truth o. Maybe dem just dey formulate am. We no know because we are not there with them. But whichever way, Chioma, this thing dey affect am no be small. She is a human being. E dey affect am, e go dey affect her mental health. She go dey think say which kind thing be this? Na only her husband, because most of these things, she fit no get idea of them. Na new new as we, the onliners, e just dey hear the news, dey hear every every. Na im she sef, e go dey take her by surprise. Just like this girl talk o, my correct correct people, just like this Chisom talk, say she go still bring out more proof, more evidences, more receipts. Una see the one wey be say she show video of Davido in a hotel room. Our fingers are crossed, make we dey wait, watchfully looking o, if she will still come out with more proof, because this dragging now, e don dey turn to another thing on top one person matter. My correct people, as the receipt dey come out, as the proof dey come out, I go carry am dey come for una, make una know wetin dey happen. I go dey informate una. For those wey be say una never subscribe to this channel, abeg make una try and subscribe and hit on the notification icon, so whenever I post new tori, you go get the alert. To my returning subscribers, una thank you so so much for coming back once again to support una girl Gist Palace. Na God Almighty go bless una. Yes o, yes o, my correct people, make una try support una girl. Support this channel by super thanking and super chatting me. God bless you as you do so. We go see for my next video, my correct people.